Ti probinsya tayo nga Ilocos Norte ket mabigbig. Gapo kadagiti agkakapintas sa lugar ang may matangan dagiti tattao. Presko nga angin, napintas sa daluyon iti baybay, ken naulimek nga aglawlaw. Iti baet ti kinalatak ken kinabaknang ti probinsya. May saan nalidem a realidad tin inot at tumataod. Panangketel iti buko da biyag. Banag nga aramida na iti tao, gapo iti liday nga inot tamang runot. Itinamnamada nga dati sumangbay aranyag iti masakbayan da. Basar iti datos ti Bombo Radyo Lawag News Team. Umabot ti 15 residente dito Ilocos Norte. Tinagbekeli di tawen 2024. Ita tawen 2025. At datayo pa'y laeng iti may 3 bulan ngem adan ti 5 kaso. Anay maldit dito'y probinsya apan ang ketel ti bukod da abiyag. Daytoy ket pakiramanan ti senior citizen iti ili ti banna. Construction worker iti ili ti pasukin. Maysa nga ama iti ili ti Solsona. Lalaki iti ili ti San Nicolas. Ken maysa driver dito'y syudad ti Lawag. Daytoy apasama ket na minsan anidatag iti regular session ti syudad ti Lawag. Segon ini maysa nga opisyal. Arig na may sa abiyag, ti mapugpukaw, iti kada bulan dito'y syudad, iti napalabas sa tawen 2024. Inayon na, nga iti may sa laeng nga barangay, ket at dati o pata kaso ti panagpakamatay, ti nairekorda. Kapoy ti raytoy, kalikagom ti konseho nga paigetan ken mga rami ti addang tapno paigetan ti pan nakaimplementar digiti addang nga makatulong ti pan nakamonitor ti mental health dagiti umili. Ada nga nabisita nga barangay di last week, Mr. Chairket, medyo the issue da is adami sa aming nga barangay da cases nga suicidal tubing. So 4 cases since mesa nga barangay apo? Yeah, 1 year. Then looking into statistics ket kasla metla 1 case per month for the past year ti suicidal cases tayo. Ito'y Lawag City po, yes, not particularly one barangay po. Total Lawag, Mr. Chair. And on average, kasla 1 case per month. So I think we should look into the healthcare, mental health care, mental health awareness iti communities and ubings. Usually, Mr. Chair, male nga ubing. Kabayatan na basari ti record Ilocos Norte Police Provincial Office. Kaadwan kariti agpakpakamatay dito'y probinsya ket lalaki nga agtawen ti 30 agpangato. Dahito itin pakaamon ni Police Major Cheryl Guzman ti panakangiwat iti Ilocos Norte Police Provincial Office. Kunana dagiti kang runaan na rason na naestablisar da basar kadagiti investigasyon no apay nagpakamatay dagiti biktima ket gapo iti problema iti pamilya kas iti iliw pinanawan ti asawa nga agresulta iti depresyon maysa problema iti mental health. Kunana basar iti datos da at dati talo na kaso ti suicide ang na-record da manipud bulan ti Enero aging ti Pebrero ita atawen. Nupay kasta, kunana, ang nabababaday ito'y na ikumpara iti 8 na i-record iti napalabas sa tawen 2024 iti bulan ti Enero ken Pebrero ngem saan pa'y akaraman dito'y dagiti kaso at saan na i-report iti Philippine National Police. For the month of January to February 2025 is meron po tayong 3 incident of suicide incident compared to last year. For the same period is meron po tayong 8. So mostly po itong cause ng suicide incident natin is family problem. Yung isa is namimiss niya yung kanyang pamilya, yung isa naman is iniwan ng kanyang asawa, and they were undergoing depression. So ito yung usual na cause po ng suicide incident natin. So parang about mental health problem. Yes, about mental health problem ito. Yun nga, meron naman pong platform program ang ating province, the provincial government of Ilocos Norte, yung Speak Up, I'm Here, wherein we can contact them 24/7. Ito po yung i-address po nila yung mental health issues ng ating mga ka-aliens. Mabali na maambay mo, ano nga ili, tinagkapan na gito ng kaso.
1 in Lawag, 1 in Banna, and 1 in San Nicolas. Dahito yung pangungot na mapaspasaran digiti residente dito Ilocos Norte, Tirason. No apay nga nang establish the Provincial Government of Ilocos Norte. E may isa pag-opisinaan na naawagan as Pick Up I'm Here. Ti opisina as silulukat amang tulong kada iti agkasapulan aglalo. Kada iti makapaspasar ti mental health problem when no addaan ti depresyon. Segon kada iti counseling professional ani Miss Lovely Joy Garcia ken Mr. John Tommy Kalaykay agtultuloy nga umatngato ti bilang dagiti individual at tumawtawag karekwada tapno dumawat iti balakad ken tulong. Inlawlawag na nga ti ginaadda ti depresyon when mental health problem iti may sa tao ket dakkel iti pakainaigan na no apay ket telen iti may sa tao ti biag na nang runa no saan ang matulungan. Kunada ka adwan kari iti kliyente da ket 20 sa pulo aging ga iti 30. Basta iti record da lalaki ti kaadwan nga agpakpakamatay gapo iti machismo mentality when masculine pride. Patsen na nga di panagbalin na lalaki ket kabaelan na sulbaran ti problema abukbukod na. Rason no apay nga adu kari iti lalaki ti mabuteng when mabain na mga ibagati problema na iti sabali. Arason no apay maornong ti sakit iti nakem agingga adinan kaya magintunda iti panangketel iti bukod na abiyag. Inbarad pa the Miss Garcia ken Mr. Kalaykay nga ti panagpakamatay ti aramiden ti duma akaswagas iti panang sulbar ti problema saan nagapo takayat dati matay ngem daytoy ti mapanunot da nga kaalistuan na wagas tapno agsardengen ti napalaos sa sakit a marikriknada. Adu may bagamit nga adu sir, and usually ages from 10 to 30 years old po. When sir dakkel mga factor ti mental health na adu ti pagpakamatay ng individual sir kasi mostly di recent cases tayo sir kaya di ginatataenganan sir o nasawa na yan ken lalaka do na pa kanya da sir ket lalaki kasi dadto kanya da sir ket awan plus pangibaga problema dan sir. Kasi silang mabutong da kasi sir silang naipakita kanya dan nga lalaki ka kayam detan haan mo masapol nga agibaga problema di sa bali mo sir which is mostly nga makimkim no ka sir tapos mo urnong sakit nga nakom digay sir nga may i-push da nga mapan kadi nga point nga ag suicide sir. Daduma kasi sir so ti kadarasan nga pangika ti sakit haan mo di kay adda matay sir pero kay adda nga maawan di sakit di mo lano kati mostly nga rason da sir. Nagpanawagan da kadagiti residente dito Ilocos Norte ano saan da kabaelan ti kinatagsan ti marikriknada ket adda ti Speak Up I'm Here hotline na mabalin na tawagan 24/7. Inay na pa napatega kumustaan dagiti kaming ti pamilya ini may sa tao gaputaray toy ket wagas panangiparik na panangipategda ini may sa tao ken sinadaan da adungeg kadagiti problema ang mapaspasaranda. Iti biyang at iti simbaan, kinuna ni Reverend Father Pedro Kabakungan, ang maibilang adakela basol, iti panangketel, iti buko da biyag. Kuna ni Reverend Father Pedro Kabakungan, ti biyag, ket maibilang sagrado gaputaray toy, ket sagot manipod iti Diyos. Kuna na saan na panagpakamatay, ti rumbeng aramiden, gaputa kabayata na si bibiyag, ti may sa tao, kinadamet ti solusyon nga ited ti Diyos, kaya iti nagduduma a problema. Inmarad na nga tinapintas nga aramiden dagiti tattao no adda ti problema ket ti panagkarkararag iti Dios. Ti biag keta sagrado tainted ti Dios kada tayo. Sagot ti Dios kada tayo keta rumbeng lain kumangam haan tayo nga ketelen ta sagot nga ro ti Dios ket rumbeng kumanga salakniban tayo mabumbojay. Aya ta basol na talaga magketel iti bukod ng biyaga. Ang runan na nga maarami kan jay panagkarkararag. Tapos no asilig day di Diyos maya dayo na iti anyaman nga pagkat kanya stamit pa nga ti panagkarkararag ket dakkel a solusyon. Taabin na kaya problema bubujay nga iti Diyos kada tayo ada iti amin nga solusyon pero Idi ba ti sakit ken sipnget nga itunda ti nagduduma a panumbok ti biag. Ti tao ket saan nga agmaymaysa
iti panangsango kadagitoy gaputa adda ti Dios amang tarabay iti tunggal maysa kadatayo. Laglagi tayo at ti problema ket pasat iti panagbalaygi iti maysa a tao. Ti problema ket saan amang dadael ti biag no di ket isuket maysa nga instrumento amang isuro ken mangiturong ken ka iti dalan nga agturong iti nalawlawag ken naragragsa ka masakbayan. Ti problema ket isu ti mang teneb iti maysa a tao tapno agbalin a natibker as sumango iti adupay a panubok iti masangwanan. Kamusta ka, kabsat? Tumakder ka, kinagyadan amang sarak, ken mang diskubre, iti kinapintas ti biyag. Para iti Bombo Investigative Report, Bombo J. Agnier para sa number 1, ang most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo